kanan itu gimana? Kita lemes tuh. Satu kali. Ya. Firman, anja nih. Pecih deh. Cupu 100-nya sudah selesai. Kita pindah lagi ke 125. Ini mau dipasang gas otomatis lanjut. Alhamdulillah tadi pengetesan untuk mesin P100 bencong sudah selesai. Jadi ini tadi mesin 125 mau juga dipasang gas otomatis. Jadi nanti besok pengetesannya saya videokan lagi ya. Jadi ini anggota memesan mesin 3 sekaligus. Mesinnya masih menunggu satu. Ini 125 mau dipasang gas otomatis. Jadi ini pesanannya ini dari konsumen Malili ya. Ini untuk pompa pasir. Sampai jumpa di video selanjutnya bosku.